O tātou sansani whamanuao. Ina o te pai ula tanga I ula, o leo o futi man ula le so. Ina o alofa manga leile atua te ina lo soifua. Tu le foil ta folonga. Wa o liel manuia le ne yaso fo ina mo I tātou. O le viinga ma le whanetanga tu maua tia te ia. Ona olona alofa mlona whamaoni. Ia o te whatu loula vai pa ia ma mamalo le tātou atanu. Te manatu e le to e whaloina le awhaloa. O usā mo whaingata. O pa ia ma mamalu. E tu maulava se ia o le whavavau. Ai o te ofa lofa atu whata lofa atu le pa ia te leo le tātou atanu. O mawhai ona maua maili ni au unanga. Tātou whasoa ma le tātou pokalama masani. O le manu. Whawheloa I mwhata lofa atu le pa ia o lau whaingaluenga tofia le atua. Lo la tau talo le au male po ina ia toni manu mo Samoa. Le ngata I talo talonga. Ma whanau naunga I lumo le atua I ona tangata lau tele. Ia lo talo foi mo le whainga malo, maisio e ka le sia. Maisio e foi le nei vai taimi o lo whea ngai le tātou atunu. Ia matape nanga o le whainga palota. Talo I le atua ina ia alofangia. Na tō mai le langin tai ia lo tātou atunu. Wale lumana I o Samoa. Ia wha malo le onosai. Whaftai le wha toa. I lo o tō whita I tunga I mo le atua mo lona whinangalo. O whalofa atu ma whata alofa atu le paia o le tātou atunu. I ona tupu mo na O ta māma tina matua se io o I whanawiti. Ma lo le soifua maua, ma lo fo le langi ma. Tātou toe wheloa I fo le neias fo. Whawau le tātou whasoa ma le tātou pokalama. Ma lo fo le on sa I tiute ma whaiva o whianga iai. O lea ua aso to na I mātou Amerika. Sa ele manatu so o le tātou whasoa ma le pokalama I le mafuanga lon tolu. Na malolo aile. Mai ngā whau whai le HRPP le whai ngā palota lu olo tasi, peitai. Ona ua whaitio ina le tātou pokalama. Leana se ma vai atu nei. Whaali ese whina ngalo lo o tau whamtalaina whapea ole. Whina ngalo le atua ia po se whetalainga fo a Yesu I ona soo ia tongi a lato la fonga. Ia ua whatupu manatu fo. Ua ei fo se manatu pokalama ia. E mana ia foi lo tātou whasoa ma talatala noa I le vai liulia. E whaamamlama le tūlanga ina ia nofu manino I foi le whaafonga. E mai se ia malamlama atili le wingo le pokalama na se mawai atu nei. Le mafu angalo na lua o la fonga whaifi au. O te ena la pe o te le taliaina le mau. Ia sau staimi o na matule o se whasoa. O se isi mafu anga o le tātou pokalama. E fia watu whawhautuanga. E le paia malu o le tātou atunu. Ono te manatu o lea ua sopo le taile ele ona o le wawangana. Ia e tā ua fo I lea ma tā upe e tātou te whaasoa iei ma matu e sila ngona o le tātou pokalama. O le mau leo no uva tua. Lea na whaali atua e le atua le vādenga. Ia peteu. Alu tongi na whoka. Le alma fuanga o le mea. O le ustai. E tau atua I Yesu. I la o la whonga. E siri le ustai na reo ngā o mamu po. Polo whala la. Ia, ua kiri anga makwasa se. Masalo o I le mafua mai ei le saunuanga le pe o le whinangalo fo le whaalia. Au tarusia le o le mafuanga le na mafua ai o na whaari le whinangalo. Awa o lea la ua whaasao ina foi pe whitalai le fionga le fonga whitalai. E se I sini le whinangalo le fionga le li whaipule. O le mau lea po le whinangalo le pe o na sauno I le whaipule whaalia foi e le sui pe o na whaitoina po kalama. E a fua mai pe ma fua mai I le tala ia Yesu mona so o lo tu sia e mātaio. I lona mta upe sur fitu whai upe lua sumal wha, se ia o whai upe lua sumal fitu.
O lo fa mtala ina ia matai o ina ua. Tau nu watu Yesu mono so i Kapanaumi. O na fisilingia le au taulanga. Ia Peteru pe te tau o na tongi se la fonga lo na li ia polona po Yesu. Tali o Peteru wale le. O le filafo inga le fafo mal fa asoa. Ma tu fesili le na tu fesili ai le au taulanga. La esi da fia le mai lava Yesu tono fale. E uru fale atu la Peteru tono fale ai feto ai mal fesili a Yesu e fa pea. Peteru. O ye tongi la fonga. O le tupu malana whanau le tupu po tangata ese. E tali Peteru o tangata ese. O na whaapea lo le whetalainga Yesu. O lea foi. E sa o loto ai le whanau o tangata. Rono inga. O le mafuanga foi na e le tongi la fonga ai le whanau le tupu. O whai po lua su mal fitu la le tau mawhatea isi e ilfa se tala noa. O lea o le a whamtala whaingo whira ngana wa sa uma. Fa mai whetalainga Yesu ya Peteru. Ai, ina nei te i lava ua whaiteo ina i tātou. Pe ina nei te i ua tau mui pe tomu mumu le moto tangata, mai lātou. Ia pe whaari fo se le fia ya ti atou. O le mea lea. Anu la e lafo le mātau le vai. O le i amua mua lava e te maua mai. Ona e tango le whawhasi le ngutu. Ona e maua leo le tupe. O le tupe le na e sau ave whaile taulanga. O le taulanga na a oe ma le taulanga au e whaile tupe le na. E tasi la le mafuanga na lai ona whitalai Yesu ia Peteru. E alu e mai le tupe mai le ngutu le ia. Ina i tausi le file mu. E le o se awala le leile na fisili ngia ai. E le au au taulanga. Ia Peteru. Siringi ai le pe faise la fonga Yesu. E iei fo tangata lei tu o le mea na o lea tau fau se awala. Su e masei ai. Ne ia mo li a Yesu le tu la fono. Al fetalai nga Yesu. Ina ia tausi le file mu. Ne i faitio ina i lato. Ie pe tau suai fo i matau valea i lato ingoa. O le pakalafa le luani vaenga taua lea o lo o ta oto i tonu. O le vaenga mua. O le whanau o le tupu malafonga. O le relationship o le whanau o le tupu malafonga. O le vaenga luna lua. O le tupe i tonu o le ngutulia. A lea whaaso mua la i le vaenga mua. O i lea e tau whamatala i le mea fo i lea o le tūlanga lo ia o le avea ma whanau o le tupu. O le tupu e mawalunga, o lana whanau, o lo o iai umai le tūlanga lo ia lea, i le mai mua ma le sila atu o tangata lau tele. O le upalangi fo leo le privilege, e sau le, ina ua whai oe ma tupu, ia ua maua fo i lau whanau le privilege lea i mea umalava. Lea la fo i nai lei ona le tongi la fonga. Ai tongi la fonga na o tangata anu, po tangata lau tele. Ono wha monianga na o le sau male al tofinga o le tupu wa o lea o wha safua i lana whanau. A tilo wha le nganga o Yesu o le tupu. O le au soo o lana whanau wha le nganga. O le ta pena mo le ngaluenga wha o lioli. A whaila o le tupu o iai tūlanga lo ia. O lea fo ila o i le au soo. Tūlanga lo ia. Matua fo ila o le tatou whaalupe i le whaife au o au whaalupenga. Ia po se isi whaupunga o lea e masani e le tatou atunu o suiva aia o le atua. Whaafonga fo ila i le whaiunga lava le whaiupu na luas fumoleono. I le whetalainga Yesu. O lea fo i e sao loto ai le whanau a tangata. Lea lai talanoa Yesu i lona au so. Au le tala noa la le vaenga luna lua. Ia, molo si la fia i le iso tusi whaife au. E le wao fo isi whaife au. Au lau wha so atu. E tu se alum ta au pu iso o fo i malama. O le vaenga e lua.
o le tupe i le nguto leia. A whamtau sili le tūlanga lea. O lea o tala noa Iesu, o mea lava e mawhai ona ta pena e le atua, e whai le taulanga. O lea walu pe teru i leia. E tu sala pe le tongi la fonga ia lau so. Ia, ta tau ia i whaiwhi au teimi nei. E mawhai lava mea ia o le fuafuanga le atua, o na whai la fonga pe amna o mia e tangata. Mantua foi le tala ia Abrahamu ma malona tali. Lena whaatonuina i e le atua e alu e osi le taulanga i tama. E ui lava e tasi le tali o Abrahamu, e na anu lava. A eo atu le mea e whai le taulanga, e osi ei. A wha mai le atua ia maila i o le tamai maa moe le nali. Mai le tamai maa moe na e osi le taulanga. E tau fiso tai la le whetalenga le Yesu le i amal tupe. Pe ato e tōma natu le malanga wha tupu fo ila Yesu. Lena whai teo ina ai o na soo matangata i le vala au o sana i mea o pito lunga, o sana i lealo tā vita, o sana i lea fio mai le suafo le li. A wha mai le se o vanga, ape ava vau au ti o so. A wha mai Yesu. Tu sa pe le alalanga ma vivi i mai tangata ia. E ma whai fo i le atua o na whai ngutu maa i vivi i ma alalanga i le suafo le li. O lo ta otua i na o mea umalawa al fofuanga e au auna i le atua. Mantua fo le tala al whaisilamu. O laulangi ma mea tu muai o a Yehova ia. O mea uma e au auna i le li. Pe a whai la tātou te whaia mea uma i le sao ma le wha maoni. E saunia fo le au e le atua le awala. E whaatino i le mea tātou te manao mia. Po lea lava la le mafuanga na whaatope tope le tūlafono. Ia po le intention fo i o loi tua o le fausiaina o tūlafono lea. E tātou te le mamlama iai, o le misteri o lilo le nā. Ai a whai na fausia le tūlafono o na ua manao mia le fisoswani. Ia ono o au le ina ua fautuaina se tasi. Sunga ia lale le ina ia awane i whaia la fonga whai au. Ai fesili e ka le sia mo se fisoswani mo le malo. Ia o lea fo i e ua wha mawina. Tele e ka le sia wo o lato fisoswani e anga le lei e le malo. I tua whale mai o nisi o e ka le sia o fisoswani le teimi o le misela. A whai fo ila na ta penal tu la fono o na ua tulanga mawa e ia lofa ma peleti o whai au. Ia o ese fo iso ulangona. A wa a tātou tilo fo ila po umana o mia fiso swani. Ia o le teimina o le tamau ainga lua fese fulo o le tamau ainga o Samoa wa walu ilunga. O va atu le valu se lau miliona ta la Amerika. A whai liu tupe Samoa o va atu biliona ta la Samoa. Ai a wha pea o le tūlanga lea o na ua. Natu fo le malo e mai se vaenga mai wha manianga i o maua e whai au tau sinu. Ia o ina e whano noai. O a fo o lea ua o le tā le tūlafono. A lea ua o le au whainga luenga o lea ua molia le tūlafono. O lea ua tutu ilumu. O lea la ua sopo le pule au le pule po. E upu atu sao. Ona e tūlanga ese lo tātou van nofu ai ma whai au. O au nā lea tua. O sui va aia o lea tua i le laulangi. Au tūlanga fo i e tauan tātou whae tete ai. Langa o Samoa o le atunu e mamala. O nāua e sida fia o lea fau o loa. E le sau whaatangata se ni mālai o se māloa e maise o se atunu. Ona o tūlanga o i au nā lea tua o tofi e ngā lue tono nuu mafioanga. O le vaenga i lua o le tātou whaasoa le nei aso le. O le ngana whao ngā ina i komeni. Mua e moli la o whaafitai tere lava. I le nganga o whaamalia ina a te i lātou o lo subscribe. Mlango lango le whaamoe moe. Ai mai se fau lātou o lo o whaalia o lātou finangalo e ala i lātou whea utustusia. O lo o moli mai le whaafitai. Ai mai se fau i o talo ina ia maua pelo malosi.
O te whaaftai fo ia te i la tau o loo i aife au te stusia. Ia e whano noa lava o na o le ngana o loo la tau whaongaina. O niso taimi ia ua ta alo fo ili tino ia. Ia fo linga mai ua silingia le loa o le whaipoka lama. Ia o lau fo ili whaavali valea. Uptu sao. Ia mai se fo ia upu masoa ua lafo e whaali ele fia fia. O lo fina ngalo whaalia o te talia ina i le whaalolo ngia tawai, le respect. O lau talo. Lei lava le whao ngao le ngana e longo maalia i le whaitau ia mai se fo sila alo tātou atunu. E loa lava le tama maliteine i lana tū manaanga e mai se o lana tautala. A whaale tonu lau ngana. O le mea mua e fsiningia o matua. O na fsiningia le po fele a inga i kisawai. E o a ilonu. O tūna e taua o na tātou mantua. Ina ia tātou ola manga whangawhai. O na whaingta o lea sila mai moa le pa ia malu o Samoa. O ta mamati nā mātutua. E o lava le au whaingaluenga tofi le atua o loo lango le nei wha moe. E le ngata fo le nei pōkalama o nisi o pōkalama. O te whautuaina lava le nganga maulalo pa ia o le tātou atunu. O le social media matua whaingo fia lava o na itanga atu telefoni i o alu lau text, o type, o langona le fia fia. Ai muli ane wa a e toi whaitau iai. A tonu foi wa langona lo salamo, o lau whautuanga, ai le fia fia. Ma nawa i tonu, ma nawa i fafo, mo sina minute, whaali o lo nganga, whaali lo fina ngalo. O lo fina ngalo e tuina mai, pe te lango ina pele ai, o te amana ia le nganga ma o lalo. Ai a whailo e o ia lo tātou vano whai ono o le ngana e wha ngai ala i upu masoa, o na o whano noa lea. O wa o tātou o Samoa, o tala le atu nu e tā alo tama o le uso. Samoa fo i o le ainga. Tātou te wheese sea i langona, ma manatu. E fua i le vaenga whai o iei lau lango. O le lau te lenga awalunga lava o le mema o lunga o le vaai le manuia o oe malo ainga, o au malo ainga o le atunu. O le aulo whainga mea o le sua atu, sua mai. Tongi atu, tongi mai. Ai whai ai le nganga whata mali i ma le whaaloalo i tawai. O le sua malia le na o le tātou whasoa, ma le tātou whetu whainga. Whaali o tātou langona mo tātou manatu, e tau whamatala atile i vaenga whau whai o lo iei a tātou lango. Ai whai lava i le vaha whea loloai. O le mea muli. Te sa o ngā fwoi whalipoka lama. Nau wha pe atu. Sa matoa o ngā whatasi ma pou o ne semo. Ma Victor Tamapua. Sa whai a o ngā ia te au i a amatanga teo. Ia whai te sila fia o ngā sa ngā lue ei pe sa ia sui whai puli. Ia o nei sila fia lea. O i nāsa o i nei whoi tangata. Ia e leo le aunga le nao se tala mas whamatalanga. O le meta ua o le tātou whetu whai ma le whaasoa i le nganga whatamali i ma le whaaloalo. O te whaasoa atu e whaasoa mai. O tufa atu e tufa mai. O so manatu e whaali. Ta oto mai fo iso fina ngalo. O le awhe e se ai ma le tusa o tātou manatu. Ai whaali lava le mi ngao e tawai. O avo le tātou sa e whautele. O lo fina ngalo ma so manatu, o se motu ngā afa. A tonu fo i whaatupu langona i se tasi, whaatupu manatu. Ia o ngā fo i a wala na whai ngā whiliwhilinga. O ta oto i vai ngā whau whai, o tātou manao, ina i alofa ngia e mau ai se whamanianga mo oe malu ainga. Ia mai se fo i le tātou atunu. Le ngata le nā i a whai a fo i lea mea tonu ina i a ola sao loto na tangata. Mao foi lau sila ma lau vai. Talo foi le atua ina ia lofangia. So soani mai na ia tofi ma le langin tai o le tātou malo. Ia o te manatu o le si ui foi le o le tātou whasoa ma le
tātou po kalama ni nei tu la. O te watu lava malu i puenga pe a iai se upu po se whamatalanga ua pa o papa i lau whafonganga. O te whamalu atu le anganga maulalo. O le afo iso wha le tonu. Ia, ta oto mai i nei so le atua toa. Au le talo ia manu ia tele le pa ia malu le tātou atunu. O afo i fufuanga le lumanai malu tātou wanga atu a wale a sapati. Au te ina lo to so i fua ma leola au lofo le tātou matai. Talo so i fua fo le nama yaso ia tātou maua uma le fia ma le manu ia. Ia mwhaatele i pese vi inga o lo tātou ta maa. O sa mātou whamatalanga nā ma le nganga maulano. Mātou whātou whaatu. Tō whāso i fua.